Please. Sa ingon? Please. Tita. I. Tita. I. Si Ayin. Na tita Lalay. Husgapod, uy. Magbinuang lagi ka. Talalay. Paliti ko, Mel. Piti ko man. Kus ka ba po? Pabibi lagi ka. Napaliti ko, Mel. Piti ko mek. Urot na akong Mel. Hulog to mek. Na please. Please. Na, Mami Algin. Na, Mami, Alvin. tarong bakay. Tarong balik. Mami Algin. Mami, Alvin. Paliti ko, Mel. Piti ko mek. Tanaw, ari. Ano, ari, oh? Uy. Ang witch kay. Suko to witch. Yung di ka magkinarong. Please. Mami Algin. Mama, Ati. Paliti ko, Mel. Piti ko mek. No, wala. Wait, yung kuha. Ina, wala na kay Mel. Ina. Ina, pakita. Please. Ina, pakita, Mel. Please. Paano bang Mel? Pakita. Ina, please. Please. Tariabo. Please. Sa palain. Pag yung ani mo. Please. Na, Mama Joy. Mama Roy. Wala na ko Mel. Ulo ko work. Yung nayabo pag yun na ko. Ina. Labole. Naku. Talmot. Please. Kung sa ingon, Please. di ko mo coaching ha. Ikaw rin ingon. Please. Stop. Dali na di ay. Ulo tulad. Ang. Ayun, lagubo. Kaya sulod ang. Ano man? Ulo mo. Mulot ni mo? Hmm. Kasi may ingon. Please. Udan ako. Please. Please, paliti ko, Bel. Pati ko mek. Pati ko mek.